Noswaith dda a chroeso i Sgorio. Digon o gyffro'r uwch gyngrair i ddod yn y man, ond i ni'n dechrau'r cyfan heno gyda'r seintiau newydd yn erbyn Caerdydd ar benwythnos agoriadol y brif adran. Hon oedd gêm gyntaf Jody Williams fel rheolwr newydd y seintiau, tra bod yr hen ben Ian Derbyshire dal wrthi yn y brif ddinas ac yn edrych i gipio'r bencampwriaeth am y pedwerydd tymor yn olynol. Caerdydd, nhw yw'r tîm i'w curo. Yw'r seintiau newydd yn gallu gwneud hynny. Tipyn o frwydr Evans gynt yr seintiau. Billingham o bellter, mae'n lli taro nhw. Bobl bach, mae'n lli taro nhw. Lily Billingham i Gaerdydd. Os dim angen gwahoddiad arall i hi o gwmpas y adal Cosby fanna, un peth sydd ar ei feddwl hi. Owen i Gaerdydd, Lightfoot. Newydd ymuno o'r Wrexham sydd ar draws Barry. Yng nghanol popeth, yng nghanol y cwrt. Dawr ergyd, wel am gyfle i Oldham, Mackenzie Oldham. Wel, oedd digon o amser gyda hi, fi'n credu un o'i cymryd cyffyrddiad. Os ti'n asesu'r gêm, angen yr amddiffyn bod llawer fwy dyn. Barry yn croesi, Caerdydd yn pwyso, Shannon Evans yno. Yn camu'r cefn, Billingham eto. O, maen nhw'n mynd syth at y golgeidwad ar hyn o bryd. Nawr mae Caerdydd yn glir Oldham. Barry postyn pella. Gosod i ar draws y gol. Elliot, felly ymestyn i choes. O'n i'n meddwl oedd hi'n mynd i ergydio i hun os o'n i'n onest, ond mynd am y croesiad, y chwarae teg. Beidio da wedyn yn diwedd. O, dryswch! Mae'n y gol! Mae'n chwalfa yn y cefn, a mae'r seintiau newydd wedi sgorio. Chamberlain yn oedi, y seintiau yn taro. Chantel Tymor yn rhoi'r seintiau ar y blaen yn erbyn y pencampwyr. Os na stori ryfeddol ar benwythnos agoriadol y gyngrair. Ti'n cymryd gormod o amser fanna i fi, Chamberlain. Ti'n gwybod, unwaith ti wedi pasio allan, ti ar flin derbyn yn ôl, dyle bod ti'n gwybod yn syth nawr fan hyn, beth chi moyn. Dyle bod Chamberlain yn gwneud gymaint yn well. Caerdydd. Ti'n ddisgwyl mwy o hyn nawr, byddwch chi'n tybio yn y munudiau diwetha. Bobl bach am eiliad, o'n i'n meddwl bod o'n i gol i'w rwyd i hun. Dramatic dros ben, dros y bar raddi. We knew it was going to be tough. We knew it was going to be a really, really tough first fixture for the girls. This is what we've been building for pre-season, and it's what we've been building for, it's what we've been working on. And yeah, we're really pleased. Draw i Lansawel nesa, lle roedd y cochion yn gobeithio curo'r Wrexham am y tro cynta yn ei hanes, a chymroddi mond 6 munud i'r tîm cartra fynd ar y blaen. Camgymeriad yn y cefn gan Wrexham rhoi'r cyfle hawdd i Jade Crofts, rwydo'i thrydedd gol i Lansawel ers ymuno ym mis Chwefror, nid y dechrau delfrydol i'r reolwr newydd Wrexham, Jenny Sugarman. Roedd Lansawel yn parhau i wasgu ac wrth agosau at yr hannar fe lwyddodd Megan Curl gipio'r ail o'r gig cryf yma. Roedd na dal dan ymweliad ymwelwyr a'r chwaraewr newydd, Maria Mahmood, oedd yn benderfynol o brofi hun ar ei hymddangosiad cyntaf, a dyna'n union naeth hi. Chwip o gol o dwy allan i'r cwrt yn haneri mantais Lansawel. Wrexham ddechreuodd yr ail hannar gryfa wrth i'r wyneb cyfarwydd, Eva Suckley rwydo o gig gornel Cara Jones. 2-1 wedi dim ond 2 funud o'r ail hanner. 10 munud yn ddiweddarach ac roedd Wrexham wedi troi'r gêm ar ei phen gyda wyneb newydd arall. Katie Barker yn sgorio ar ei hymddangosiad cyntaf i'r clwb. Roedd y goliau'n parhau i lifo i Wrexham ac roedd hi'n bryd i'r hen benag ail ymuno ar hwyl. Rosie Hughes fanteisiodd ar gamgymeriad y gol geidwad Courtney Young mwyn sicrhau 20 gol yn y brif adran. A chamgymeriad arall gan Young yn golygu bod Natalie Clark yn rhwydo'i gol gyntaf yn y brif adran. Y sgôr terfynol, Lansawel 2, Wrexham 5. Sioc ar y penwythnos agoriadol felly, wrth i'r pencampwyr golli, gyda'r seintiau newydd yn curo Caerdydd mewn gêm gyngrair am y tro cyntaf erioed. Dechrau da hefyd i Abertawe, Wrexham ac Aberystwyth. At y dynion nesaf, a'r ddau dîm gath ddyrchafiad dros yr haf i'r uwch gyngrair. Nawr, oedd Bai Colwyn a Llanelli yn dal i edrych am i bydd y goliaethau cynta nhw y tymor hwn. Felly, mae fe'n deg i ddweud oedd y naill dîm na'r llall wedi cael y dechrau gorau i fywyd yn ôl yn yr uwch gyngrair.
Ond gyda bai Colwyn yn wynebu Met Caerdydd, yr unig dîm arall i beidio ag ennill gêm hyd yn hyn, roedd na gyfle da i dîm Mike Wild gipio i triphwynt cyntaf. Mae 4 o'r 11 sy'n dechrau efo Colwyn heddiw yn chwarae'r bala tymor dwytha, felly mae yna dipyn o newid wedi bod. O, camgymeriad yn ddiffynol, ond Edwards yn ôl na, didio ddim. Robles yn llithro i mewn ac yn sgorio i gôl gynta i fai Colwyn. Ac o ddim mae'r ymwelwyr ar y blaen. Y gic hir obeithiol ymlaen, ond y peniad yn ôl heibio i Celyn Absalon. A Louis Robles oedd y cyntaf i ymatab. Aaron Edwards ar Uther yn ddifaso yn cael ei rhengipio gan CJ Craven. Sam Jones yn troi ar y smotyn canol. Myfyrwyr yn trio dod yn ei blaenau reit ar ddechrau yr ail gyfnod yma. Mwandwen, Trielo! Hyfryd! Gôl hyfryd gan Bwmpa Mwandwen. O fewn munud i'r ail gychwyn. Mae Met Caerdydd yn gyfartal. Bollten o ergyd gan Mwandwen. Gôl gyntaf o'i glwb newydd. A dyna chi ymatab gan y tîm cartra. Jordan Davies yn tanio ac yn canfod cornel i Sarwyd ac yn rhoi bai Colwyn yn ôl ar y blaen. Jordan Davies yn ôl o'i gyfnod yn yr Alban ac ymysg y gôl unwaith eto fe gymerodd honno'n dda. Alex Brown y golwr ar ei ymddangosiad cynta. Reynolds efo'r gic! A fe nath y golwr ifanc yn dda, oedd hi'n ymddangos am eiliad. Oedd y bel am ddisgyn dros di benno. Cic rydd i'r ymwelwyr. Cael ei chyrmannu mewn tuag at y postyn cefn! A mae 2-1! Y peniad ymlaen yn cael ei throi mewn gan Louis Robles. Ail gôl Robles y pnaw yma. A mae honna'n gôl anfarth. Y gic gornel yn cael ei throi mewn gan Lewis Cyril. 4-1 i fai Colwyn. A heb os na goni bai bellach. Yn ddofn i mewn i'r amser am anafiadau ar ddiwedd y gêm. Mae bai Colwyn yn mynd i gael ei buddigoliaeth gynta ers dychwelyd uwch gyngrair Cymru. Elliot Evans yn taro trawst. Ac am ddiffyn bai Colwyn yn cysgu braidd tro yma. Just dwi ddim digon da. Just ddim digon da. Ac mae'r boys mewn fanna nawr. Fi di gweud, look, mae drosodd i chi. Mae drosodd i chi. Mae chi sydd wedi cael eich hunan yn tyllun. Chi sydd gorfod mynd mas unwaith maen nhw'n croesi'r llinell wen a nhw sydd mewn charge o wneud penderfyniadau. Dim byd wedi newid yr ffordd fi wedi afforddi na dim byd ffordd na. Boys sydd wedi cymryd liberties. Ac mae'n anffodus dyna beth sy'n digwydd. 5 gêm, 5 colled, sgorio 3 ac ildio 15. Llanelli oedd ar ecod weithiau'r cyngrair ar bob cyfri cyn wynebu'r Flint, wrth i'r clybiau fynd benben am y tro cyntaf ers 1996. Llanelli yn edrych am i pwyntiau cyntaf o'r tymor sicrhau dyrchafiad. Mae'n y gôl yn yr eiliadau cyntaf yma. A'r backstep yn Heath, croesiad o'r dde yn cael ei grimanu mewn, a mae yna gyffyrddiad lleia. A Mike Lewis yn stond ar ei linell, a mae'r Flint ar y blaen o fewn munud. Tafliad hir Phillips, a'n sicrwydd eto, a tro hwn fi'n credu taw Reeves sy'n ei hawlio, maen nhw wedi dyblu mantais. Mae Reeves yn rhwydo 4ydd gôl y tymor iddo fe ail y Flint heddiw. Dyma Reeves. Dyma un yn disgwyl croesiad hyn o bryd, a mae'n parhau i fynd! Mae'n gôl unigol gampus arall gan Elliot Reeves. Crimanu'r bel o gwmpas Mike Lewis o tu allan y cwrt Cosby. A cyn hanner amser, mae'r Flint ar y blaen o 2 gôl i ddim. Owen, penderfynu mynd yn hir, eto mae'n ansicrwydd. Dyma Reeves am yr hat-trick, a mae wedi sgorio eto.
hat-trick I Elliot Reeves yn yr hanner cynta. A mae pethau mynd o ddrwg I wath I dîm Lee John. A mae mor rwydd I Elliot Reeves ar ei drod dde I giro Mike Lewis yn y gôl. Imari Agbe i'r llawr, a mae'n mynd I fod yn gic o'r smotyn. Yr eilydd Ken Imari Agbe yn cael ei faglu yn y cwrt Cosby gan Nelson Sanka. Dim amheuaeth gan Alex McInch yn pwyntio i'r smotyn. Josh Jones yn erbyn Lewis, a mae'n cael ei harbed. Mae wedi gollwng y bêl, a mae'r bêl yng nghefn y rhwyd, a mae yn troi'n bimp. Wel, o'n i'n meddwl yn iawn bod Mike Lewis wedi arbed hynny, ond y bêl yn llithro o dan I gorff, ychydig yn llai na chwarter awr yn weddill, a'r hunllef yn gyflawn I Lanelli. Cyfle, a'r ergyd yn cael ei harbed gan Jack Flint. Danny Williams gafodd y cyfle. 2 funud mae wedi bod ar y ca. Dyma Danny Williams. Arbediad arbennig gan Jack Flint. Yr un orau o'r prynhawn. Yr eilydd Danny Williams yn derbyn y bêl, yn crimanu'r bêl o amgylch yr amddiffynwr. A Jack Flint yn taflu na'n i'r chwith. Y Flint yn dyrnu, a Lloyd yn taro. Ac yna Jenkins yn bwrw'r postyn. Ac yna Flint yn plymio ar y bêl. Wel, sdim byd yn mynd yn iawn I Lanelli heddiw. We're not expected to come into the league and anywhere near dominate, but we want to see progression. Unfortunately, today is a massive step back because I thought against Pennod in the second half and again against Bala last week, you know, we performed really well and there's a lot of positives to take from those 2 games, but to concede 4 goals at home in the first 45 minutes is nowhere near acceptable. At brig y tabl nesaf a Chernarfon oedd yn arwain y gad. Y Bari oedd yn teithio I Landudno dros y penwythnos gyda tîm Steve Jenkins yn anelu I fod y clwb cyntaf I giro'r cofis y tymor hwn. Iwan Lewis at gyfeiriad Abedaki. Bale yn tasgu ato Sebi Abedaki. Dyna ddim cam sefyll, mae Davies yn y cwrt. Abedaki yn hunanol ar arbediad gan George Ratcliffe. Cydi hi ar creisiad. Ac yna Josh Locke. Mynd at Keston Davies. Dyma Robbie Wilmot. Dyma Owen Cydi. To postyn gosar. Cyffyrddiad gan Oli Hulbert. A mae rai deud. Mae hwnna wedi bod yn dod 8 munud a hanner ar y cloc. Ac Oli Hulbert yn cyrraedd y bêl cyn Connor Roberts. Mooney. Abedaki. Ond Abedaki Alla fynd heibio I Cydi. Mae'n llwyddo i wneud yn edrych o bella. Davies yn ôl i'r cwrt. Na chi wych. Na chi wych gan Danny Gossett. Gan Abedaki. Gan Davies. A Danny Gossett. Y capten yn y fan ar lle I orffen y symudiad. Mooney. Gossett. Dan bwys ac gan ddau o chwaraewyr y Bari. Gossett yn gwneud yn wych I gadw'r meddiant ac yna'n canfod Josh Locke. Davies yn cael ei Locke ar ergyd! Josh Locke, mor agos. A troed Cynarfon ar y blaen. Margidson. Kavanagh droed ar y bêl. Dyma Gossett. Danny Gossett! Mae di sgorio 10 llath ar hugian i'r gornel ucha. Dim gobaith I George Ratcliffe. Wilmot at Hulbert. O symudiad bach da gan y Bari. Hulbert ar ergyd ar postyn. A di hangfa I Gynarfon. Yr ergyd yn taro'n erbyn y postyn. A Connor Roberts wedi giro'n racs. Morgan Owen. Ar tafliad. Abedaki yn gry. Mae Davies efo Bradley ar y postyn pella. Abedaki I fewn at Adam Davies! Dyna'r drydedd! A mae'r diolch gan Davies I osebi Abedaki. Fo nath y gwaith creu.
Adam Davies o'r Pennod i. Cynarfon tair, y Bari 1. Dyma Sears yn ôl at Bradley. Mae Bari yn ôl mewn niferoedd. Bradley mae dal yna i Sean Bradley! Mae hwnna'n gic o'r sbotyn. Mae'n gorfod bod yn gic o'r sbotyn. Wel, Keston Davies oedd yn drwsgwl efo'r dacl. Llorio Sean Bradley. Goset yn erbyn Ratcliffe. Danny Goset! Taro'r trawst! O lam siom. Mi oedd yr hat-trick yna iddo fo. Roedd y bala wedi saethu i fyny i'r ail safle yn dilyn buddigoliaeth gampus o 2-1 oddi cartref yn erbyn Cei Cona nos Fawrth, ble sgoriodd yr eithdiwr Hussein Mahaseb ddwywaith i dîm Steve Fisher. Roedd hynny'n golygu bod y bala'n dechrau'r penwythnos bwynt uwch ben Pennod cyn i'r glwbiau gyfarfod bnawn Sadwrn. Green, canfod Nathan Wood. Bach ffodus heibio i Burke. Bale allan at Noah Daly, canol, Smektovic, dyna chi arbediad y fanna gan Torrance. Cyfla gynta i Pennod. Y Bale yn cyrraedd Alexander Smektovic yn y canol. A'r ergyd yn cael ei arbed gan traed Joel Torrance. Bale yn cyrraedd Tarasenko. Mahaseb ceisio rhyddhau Tarasenko. Hall, Ibrahim cyfleiredd yma, Ibrahim! Arbediad campus o fanna gan Archie Matthews. Cyfla bala fanna yn disgyn i Ibrahim. Ond gwaith dan y gol gan Matthews. Bas, yn byr, tuag at Cain Owen. Gosod ti'n ôl. Cyfla yma i Wood reit i'n y canol. Mewn mae'n dod gan Owen, tuag at y postyn pella, tuag at Ash Baker, ond oedd yr dyfanwr cyfnodwyol eisoes wedi codi ei liman cyn i'r Bale cyrraedd Baker. Green, mynd yn hir, William Kroll yn codi yn uchal. Bale yn disgyn yn ôl i Kroll, o'r ergyd gan Kroll, wel amberdiad campus o'na gan Joel Torrance. Y Bale yn cyrraedd Kroll ar y Miller Court. Yr eilydd yn ergydio, mynd am gornel isa rwyd. A gwaith anhygoel yn y gol gan Joel Torrance. Cigonol i mewn i'r canol. Y peniad, y fflachio, heibio'r postyn. Cyfla eiraidd arall y fanna i Pennod. Matthews, mynd yn hir. Mynd tuag at Kirkhoff. Kirkhoff ar ôl beniad Kroll sydd yna. Gwaith da unwaith eto gan Joel Torrance. James Kroll oedd ar cyfle fanna. Ond gwaith da unwaith eto gan Torrance. Hall heibio i Clay. Tuag at y postyn pella. Ac, wel, Higgins oedd ar peniad. Ac dwi'n ama rhwng Archie Matthews ar trawst. Dath y Bale ddim cyrraedd cefn yr hwyd. A lot of people are saying, you're doing really well. We're only 6 games in. If we're still in and around the top 3, top 4, top 6, after 15, 16 games, I'll be more than happy, but there's a long way to go. A little bit disappointed with the result. I thought we did everything but score. I thought their keeper was man of the match, so it tells you everything you need to know. Mae'n sicr wedi bod yn dechrau arafach na'r arfer i dîm Craig Harrison gyda'r pencampwyr wedi ennill dim ond 2 o'i 5 gêm gyngred. Hwlffordd oedd ei gwrthwynebwyr nesa. Clwb oedd wedi colli ei 10 gêm ddiwetha yn erbyn y Seintia. Bosyd oedd ddim yn cam sefyll gyfle i Dan Hawkins fyna. Le o'i flaen o, ond Humphries ar groesiad i mewn i'r cwrs cosbi'r beniad gan Fawcett. Symudiad da gan Hwlffordd. Brobl, Letraws i lwybr Rory Holden. Mae'n gyfle yma mae'r Seintia newydd. Holden ar ergyd. Yn taro cefn yr hwyd. Amddiffyn llac gan yr ymwelwyr. Mae Rory Holden wedi plannu'r Bale na heibio i Luke Rhys. Am ei gol gynta yn y gyngrair y tymor yma. Bodnam. Symudiad gan Holden, creu lle i Brobl yn sgwar. Brobl yn ergydio mewn ffigio i bei.
Un am ddiffynwr, yr ergyd yn taro trawst. Gormod o le lawar unwaith eto i Probl. Dangos i ddonia, heibio'r am ddiffynwr, yr ergyd, curo'r golwr, ticuro'r trawst. Chodi'n sgwar i Dan Redmond sy'n chwilio am Ben Wilson. Wilson, cyffyrddiad da gan Wilson. Holden, mae'n taro yn ebyn Jones. Davies i Redmond. Holden ar ei droed chwith. Chwilio am Ben Wilson, cyfym yr ail. 2-3 cyfle fan i'r Seintia. Dyblu mantais reit ar yr egwyl. Probl, teg at y postyn pella. Dan Williams ar beniad wedi taro'r postyn. Di hangfa i dîm Tony Pennod. Cones ar gig gornel, teg at y postyn pella, felly mae'n mynd. Bottom ar beniad rhydd, mae'n gefn yr oed gan Jordan Williams. Gweitha ymdrechion Luke Rhys. Mae'r Seintia newydd i dyblu mantais. Mae prif sgoriwr y tîm cartra, di rwydau bedwaredd gol ar y gyngrair y tymor yma. Holden, digon o le gan efo gyda Alaric Jones yn gael lawr. Sotliad gan Wilson, cael gafal yn un iawn. Perig dal yno, yr ergyd oedd i mewn, mae'n gwiryddi ar Jordan Williams. Oedd yn cam sefyll, nac oedd mae'r dyfarnwr cynnarthwyol. Elfen y loc i Williams. Yr ergyd gan Dan Williams, taro Jordan, a heibio Luke Rhys y golwr yr arthi. Jeffries i Dan Williams. Basti mewn chwiliam Jordan Williams. Mae Bel yn disgyn i Probl, cyfle mewn bedwaredd. At yr hawdd i Ryan Probl. Rwydau gol gyntaf yn y gyngrair y tymor yma. Gyda rhyw 5 munud ar 20 o'r 90 yn weddill. Mae'n dod ddrwg i waith i'r radar gleision. Boltes camu mewn i ganol cae. Colli'r meddiant, cyfyrddiad da gan Dan Redmond yr iddau. Ben Wilson yn sgwar, chwilio hat-trick ma. Jordan Williams, yma Ben Wilson mynd i hun. A Williams, rhwydau hat-trick. Y ddau yma Sodor yn cyfuno am ddiffyn Hwlffordd ym Hopman. Jordan Williams a Gwen fawr yn ei wyneb. Seintia newydd 5, Hwlffordd ddim. Gohirwyd y gêm rhwng Ceicona a Llansawel gan fod 2 o chwaraewyr yn ymadiaid yn brysur ar ddyletswyddau rhyngwladol. Mae Cynarfon wedi agor bwlch o 3 phwynt ar y copa, tra bo'r Seintia wedi codi i'r ail safle. Yr artaith yn parhau Lanelli fydd yn teithio i herio'r Seintia ddydd Sadwrn nesaf. A dyna'r cyfan am heno, ond pidwch a phoeni. Mae yna ddigon o bêl-drod ar y gorwel. Cofiwch am y gêm ryngwladol gyfeillgar rhwng Cymru a Chanada nos fori. Y cyfan yn fyw ar S4C am 20 munud wedi 7. Yna byddwn ni'n dychwelyd at yr uwch gyngrair Brynhawn Sadwrn wrth i'r Bari groesawu'r Bala i Barc Jenna amser cinio, cyn mentro draw i'r brif adran ddydd Sul ar gyfer yr ornes rhwng Wrecsam a'r Bari. Y 2 gêm yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar yn cynnwys BBC iPlayer. Ac fe fyddwn ni nôl fel arfer nos Lun nesaf gyda'r gorau o bêl-drod Cymru, ond tan hynny, nos da.